npav xaum, peb mus kawm ntawv, mus kawm ntawv tso. Lig tas mus no li os. Kawm ntawv tso, lig luaj li ub. Ub, Phij Dej mus sav tau kuv thiab Phij Dej, kuv nrog koj mus kawm ntawv thiab, puas yog koj mus kawm ntawv na? Mam kom tau koj mus los. Mus ces mus. Lig os, hnub no xaum yom. Tshav kub luaj thiab. Ua cas tsoo kiag qhov no thiab os. Cas hnub no tshav kub luaj ne, hnub no yuav dab tsi ne cas. Nyob kav taub thiab, Moom Phij Dej nkawd tsis tau tuaj ne. Tiag hnub no vas xaum, tsis kawm ntawv, yog zaum no tau kuv tso, cas tsis txawj tuaj li. Kav taub, kuv cov ntawd, kuv tshuab laiv zoo zoo, koj cov phem phem koj ces kuj muab koj yig kab da na. Ub, Moom Kav Ntawv, koj mus kawm ntawv thiab los? Yog mas, Moom Kav Ntawv thiab Phij Dej neb tuaj ces peb mus. Koj puas nqa ntawv? Ces peb. Yog, hnub no vas xaum ces lawv thib tag tshuav peb thiab, peb mus kawm ntawv. Peb tuaj mus tsi? Peb tuaj mus kawm ntawv. Neb puas kawm ntawv? Yog twb leej ntawd nej tseem tuaj kawm ntawv tsi? Nej hnav tsis kaus, nais khu niam ua nej os. Nej hais nej thiaj npab noj ntag, hnav li peb no thiaj haib os. Zoo, nej mas npab npab noj. Zoo nkauj, peb cov hnab tsis muaj cov no zoo nkauj, nej tsis muaj. Kav Taub thiab Moom Phij Dej, nws muaj tus dab tsi ntawd peb hais nws muaj, peb noj thiab. Ub, tsis kav. Peb khiav. Yuav no ces khiav. Pub peb noj ces khiav tiag. Tsis muaj yom. Mus kawm ntawv cas kuv muab peb li os, ib chim kuv mus txog tsev kuv mas kuv niam nkawd muab ib phav nyiaj tuaj, peb mus yuav mas kuv peb yaim li nplaig yom, li yom. Ub, nkawd, nkawd, nkawd. Tus es kuv txog tod peb sawv ntxov pub peb kawm ntawv yom. Tab tom qhia nej ntawd na has. Nws puas kam peb kawm ntawv? Ub, a cas, txhob maj mam, muab ntawv cia no mam li xab npais di a cas na. Cia hauv hnab no, twb muaj laj npiaj. Cov koj lub hnab tso nyuaj. Ntawd ua ib, ob, peb. Nyob zoo, Aib Khu. Nyob zoo kawg cov ntxhais kawm, nej tuaj pab tsi os? Ub, cov ntxhais kawm, hnub no twb yog vas xuv lawm nej tseem tuaj pais kawm ntawv tsi na? Hnub no Nav Hiaj twb los pais tsev tas os, peb twb phav Nav Hiaj los pais nyob ob hnub tom tsev mam rov qab tuaj ho. Ub, es, ub, peb twb tuaj ntxov kawg, yog tuaj txog lawv tseem kawm ntawv tag es. Aib Khu, es hnub no vas xuv lawv tsis kawm los es vas xaum mam kawm los? Ub, tsis yog, vas xaum vas thiv los tsis tuaj li os, vas cas mam rov qab tuaj ho. Ho yog tias nej xav kawm no ces nrog kuv pais pem kuv tsev kuv mam qhia nej mas. Ub, nyob tsis deb pem thiab, nyob pem toj pem xwb. Peb tus puas mus a? Ces nws coj peb mus ua kawm poom ntses. Pais, pais ces lawv kuv qab los. Ua kuv txob, niam nkawd tias peb tuaj nrog kom peb txhob mus tuaj kawm ntawv. Tsam nws coj peb mus ua kawm poom ntses. Ua kiag tsam nws tsis tos peb os. Cov ntxhais kawm, lub tsev nyob no. Ces pais, pais hauv tsev, mam qhia ntawv ne. Zoo nkauj tiag. Lawv lub qhov rooj nkag ntau los. Cas qhov rooj me luaj. Ua hauv peb nkag mus. Los nram no los mas, nej nkag tsis nej los na. Nkag os, pluag tsam ntog na. Ub, cov ntxhais kawm, txhob los nej mas, sawv ntsug los mas os. Sawv mas los zaum no. Zaum qhov no, zaum qhov no, zaum qhov no, zaum qhov no. Txog ntawd los. Txog ntawd los. Kuv phau, kuv xab niam los av, neb phau los av. Ua cov ntxhais kawm, es nej puas tau kawm ntawv dua li mas? Yog tias nej loj tag npaum no, nej sim hu pheej xaj kuv mloog sob. Peb kawm kawg. Yog nej kawm lawm ces pais sawv ntawd hoob pheej xaj kuv mloog ho. Pais. Nej peb tug ntxhais kawm ne na, leej twg yog tus laib tshaj hu kuv mloog ua ntej sob. Koj twb mus kawm pos kem ib xyoo koj hu ua ntej. Kuv twb mus kawm pos kem 10 lub xyoo, pos kem kuv kawm tshaj yom, ces kuv hu ntej yom. Koj hu ntej, koj twb kawm pos kem lawm thiaj tsis pub koj mus kawm na. Zaj nkauj no koj mas qhov lub thooj no, zaj nkauj qhov lub thooj Hmoob Kooj no. Xa laus dai teb dai hmau, los haus tus nab, xu xu ci xu ntsais, hu nge ci hu ntsais. Ub, laib os. Ub, li no tsis tau, tau tus txuas ntxiv sob hu puas laib. Xa laus dai teb dai hmau, laus thu thu nab, xu xu hu nkawd. Kuv tib qhov lub thooj. เป็นบทเรียนของเราทุกคน เฮาเฮียน เฮาใส่โคโลง Nej cov no hu tsis tau los zaum no kuv qhia ntawv nej sob. Hoob pheej tshaj los twb hoob tsis tau thiab. Nej peb tug ntxhais kawm no na, hoob tsis laib pheej tshaj ces nej sau seb leej twg sau laib ko kaij, hnub vas cas tuaj kuv thiaj pub kawm ntawv laib. Nej peb tug no na, yog tias hnub vas cas twg tsis laib ces kuv muab yawg kab das ntag na. Rau siab sau. Sau ko kaij sau cas no, tus nkhaus los? Nej twb kawm ne. Sau ko, koj na, koj tus kawm. Thaum ntawd no kuv mus kawm ntawv es nws kuj qhia no. Sau ko kaij, sau koj los, sau no mas sau lub qe xus ntej. Ub, nws ua ntawd a. Sau li no, sau no. Ua kaij no. Tus ko twg ntev, ua tus ko twg ntev thiab yog lawv hais ntawd. Nej sau ntev mus no puas tau laib? Laib ces muab los kuv saib soj. Kuv tus thwj, kuv tus thwj. Thwj li os nej. Li no xwb nej tuaj kawm ntawv cas no? Li no xwb tsis thwj li os. Mus nej peb tug nej pais yawg kab das nrad. Kuv tus thwj, nej peb tug no tsis thwj li os. Kawm ntawv ib khu kom kuv sau no. Koj kawm tus khu twg? Cia pais yawg kab das rau mas tham. Es kuv yeej kawm no. Kuv phem tas npaum. Tsis thwj li. Yawg ntawm koj. Yeej tsa tes tsa taw mas. Tsis yog li nej na. Caw ko taw mas. Ua li no, es mam caw ko taw. Ua li no, yeej li ib yam nws. Yog li nej laib os. Yog li nej tau lawm, es tsaus ntuj lawm nej mus tsev, tag kis tuaj peb mam rov qab kawm dua.